Ovšem zjistili jsme, že jediný, kdo tady má problém, je 30 šelem, které za chvilku přijdou, protože ty prostě doteď nevědí, co vlastně chtějí, a o tomhle ten pořad je. Presne tak. Iba dievčatá nevedia, čo chcú. My sa snažíme len byť ako sprostredkovateľmi toho celého. A myslím si, že na nás už stačilo pozornosti. Už je tomu akože enough, ako hovoríme my. Vyklidíme prostor, urobíme, poďme, že tri kroky. Poďme. A poďme pozvať ty, dva, ktoré tri. Ešte neví. Šelmy, poďte mezi nás! Československých šelien prichádza rozpáliť štúdio Take Me Out. To sú oni. Vždycky zapomenu, jak smutné je žít doma pouze s jednou ženou.